8 lawm thiab xwb. Kuv tsis, kuv yuav mus kuaj lub vij tas los no yog 98 xwb, luag tias kuv cov ntshav qis thiab no. Os, ces tsis nco qab lawm, thaum uas koj tsis tau noj cov tshuaj no, koj tus ntshav qab zib yog li cas ne? Yog 300 rau 400 thiab na. Ua, 300 rau 400, tiam sis tam sim no koj noj noj kuv li tshuaj ces nws nqis twb nqis los ua 80 90 yom? Yog 98 thiab xwb, hnub kuv mus kuaj no luag tias kuv ntshav qis dhau thiab ces kuv ntshai noj thiab. Tab sis kuv xav kom kuv qhov caum yaum txhob caum yaum xwb. Ces yog li no ces koj nyuam qhuav noj li ntawd xwb ces tam sim no koj cov ntshav twb qis qis ces twb los ua 98 ces kuj yog pab koj ntau tshaj plaws li mas. Pab koj lawm. Kuv noj noj ces kuv khov zog thiab. Yog yus muaj nyiaj noj tas li tej zaum ok thiab, tab sis kuv pheej ib yam tsis tshua muaj nyiaj, kuv pheej qhaj qhaj tej thaum txog hli ces ho tsis yuav kom tsuag ncua ces kuv twb cia qhaj li ib hlis kuv mam noj ces kuv yeej noj yeej ok thiab mas na. Os, koj yeej noj yeej ok, koj yeej pab koj. Thaum koj tsis tau noj ntawd zoo nkaus koj tias koj tes taw txhav txhav es koj yuav pev rau ib zaug es koj tes taw txhav txhav na, zaum no koj tsis txhav lawm pob? No kuv txhav thiab sis zoo li zoo zog dua thaum ub thiab. Zoo dua thaum ub yom, nws yeej pab koj lawm ntau yom. Thaum ub mas kuv mus kev ib pliag kuv twb yuav ntog tab sis no kuv pab thiab kuv yeej mus kuv kev thiab mas mus tau thiab na. Yog li no ces yeej yog pab koj lawm ntau tshaj plaws li mas. Ces koj li thiab mas yog tsis pab ces kuv twb mus tsis tau. Thaum ub kuv tsav tsev laib tsheb na os, tab sis no yog kuv tsav tsheb kuv yeej tsav tau tsheb kuv mus kuv thiab. Yog li ko ces yeej pab koj lawm ntau tshaj plaws li mas. Yeej pab koj lawm. Kuv twb nce tsis tau lub tsheb ho nqis los ib tug tsum tuav kuv, nim no kuv tsis tshua txhav heev thiab mas. Nim no koj tsis tshua txhav heev ces yeej yog pab koj lawm ntau kawg li mas. Koj cia li rau rau siab noj ces koj txhob qhaj mus li. Koj noj tag ib xus ko ces tej zaum koj yuav zoo tu qab lawm, yog ntshav qab zib. Koj li ntshav qab zib, koj noj kom tag no ces li cas koj mam rov qab hais rau kuv. Ces uas koj tsis txhob qhaj cov tshuaj ko li ces koj noj tej zaum tag xus no xwb ces koj tsis noj los yeej tau li os.